Khorang The Voice ni mangpili o tini naidi. Puilano lamsogo Khorang The Voice ni mangpili o. Nokha saltam haini yakulo Singkrak David Murasing okleni simi Delhi ni chobani yapri sena nongkhar thano sak hamya wngwi kwlainani nangkha Meghalaya ni Jaintia Hills sak hamnogo. Yakulo tini phungni simi o chobano haini hai yapri senani chengkha. Tripura hasteni truck malkhung mothorwi tongnai eba haste phatar Meghalaya Jaintia Hill ni lukurokni hamjakma tei o Delhi Paidal Yatra chobano hamjakma bai yachak sokmani nukjagwi phaikha mangpili ni bisingtwi. Lahar botok himwi tongma jorao kwbangma lukurok bai malai laimani tei lukurok chubamani. Nainaidi mangpili o paithak jora. Our sister of, what's your name actually? Danica. Danica. So our sister Danica, she invited us for a tea, for a cup of tea, and she is supporting our Delhi Paidal Yatra movement. So we are going to. Actually, I used to be the candidate of Congress. Oh! Thank you. Yeah. Abo ang sinijak bai ang bo. Thank you, thank you. Ang sinijak ya bo. Ang sinijak le dong nang. It's a nice house. She's my mom, actually. Khublei. It's no problem. No problem. Left side. Welcome, aunty. Okay. So, Mix, mix, mix. We are mix. So, Sister Janika, she invited us for a tea and water. There is some local biscuit also. Local biscuit also. Which one is local biscuit? So, yeah, I want to taste it. Is it? Yeah. This one? All are local biscuits, na? Yeah, they were also local only, but it has cream, but this one is with rice. Made up with rice. Nice tea. Black tea, nice. Nice. Sai नहीं ना। तो बहुत ही टेस्टी है। तो सिस्टर जनिका ने जो इनवाइट किया, उनका टी का आनंद लेता हुआ, उनका टी का आनंद लेता हुआ, local biscuits, snacks भी हम लोग को, लोकल बिस्किट्स भी हम लोग को उन्होंने ऑफर किया। Kisa kok salai jang, oro. So, it's a different, I think it's handmade, na? Yeah, handmade. Handmade. This is rice. Made by rice, na, local rice. Yeah, yeah, local rice. Yeah, yeah. Nwng boro boro tong? Do, takar do. Chini choba salsa kwplai wngnai, kwplai wngya se chwng choba khailai thangnai. Do. Tulek tulek thani do. Nok tei kung tei kisa tola rok chini borok kwbangma baklai tongwi. Hing tongo. Hello, sadi lama hing tongo. Bye. 7 kilometre हम लोग चला और यहाँ का मेघालय का, यहाँ का हम लोग का कुछ तिपरासा लोग हमारे साथ जुड़े और ये जो national flag emblem वाला जो ये बैज है, ये भी यहाँ का एक भाई ने, दुकानदार ने हम लोग को गिफ्ट किया। और उसी के साथ तो उसी के साथ हम लोग अभी थोड़ा सा ब्रेकफास्ट के लिए रुकेंगे। और हमारा भाई उनका पैर में दर्द है, उनका होटल में जगह दिया, फिर हमारा साथ चले और अभी यहाँ तक चले। उनका पैर में एक्चुअली सर्जरी हुए, फिर भी उन्होंने भी अपना जोश दिखाया और थोड़ा चले हमारा साथ। तो thank you, धन्यवाद। और हम लोग अभी ब्रेकफास्ट के लिए थोड़ा रुकेंगे। আমার দিদি ঘরে ভাত খাইছে ওদিন রাত্রে। ওদিন রাত্রে না? ও, আমার বড় দিদি তো। আচ্ছা, আপনার নাম? আমার নাম লিস্টিনা। লিস্টিনা রানী। ও, আমার এটা আপনার হোটেল না? ও, ও, মিজো হোটেল কই আমরা। আরে। আমার হাজবেন্ড তো Darlong তো, কৈলাসহরে। আরে। আমি তো Darlong। ওই বো, হনি দিন, বালা করিয়া যাও। আয়, আয়, আয়। Thank you, thank you. Thank you. Thank you. हम लोग अगरतला से दिल्ली तक पैदल यात्रा कर रहे हैं। और पैदल यात्रा का हमारा मकसद है, आप लोग खुद यहाँ का है ना? हम लोग का पैदल यात्रा है। हम लोग अगरतला से दिल्ली तक का पैदल यात्रा कर रहे हैं, 2500 किलोमीटर तक का। तो हम लोग का पैदल यात्रा करने का जो मेन मुद्दा है, हम लोग का नॉर्थ ईस्ट में इलीगल माइग्रेशन का बहुत प्रॉब्लम है और Tripura is the main gateway of the illegal migration from Bangladesh। तो बांग्लादेश से जितना इलीगल माइग्रेंट आ रहा है, ये त्रिपुरा में अफेक्ट कर रहा है यहाँ का डेमोग्राफी को, और साथ ही साथ नॉर्थ ईस्ट का भी डेमोग्राफी को खराब कर रहा है। और ये अगर त्रिपुरा में आके या नॉर्थ ईस्ट आसाम में आके, मेघालय में आके किसी को वोटर आईडी कोई मिल गया, तो ये दिल्ली, मुंबई, कहीं तक भी जा सकते हैं। तो पूरा इंडिया का ही ये समस्या कर रहे हैं। तो हम लोगों ने अभी देखा कि बहुत सारे घटनाएं हुए मुंबई में, दिल्ली में, शाहीन बाग में डायरेक्ट बोला जाता है कि मैं बांग्लादेशी हूँ, हमको हटा के दिखाओ। साहिब अली खान का एक सुपरस्टार का घर में मुंबई में, उनका पास कोई आईडी नहीं था, एक इलीगल माइग्रेंट था बांग्लादेशी, वो तो चोरी के लिए गया था, चाकू मार दिया। लेकिन कोई भी आतंकवादी भी आ सकता है। तो ये जो प्रॉब्लम, ये तो थोड़ा थोड़ा बाहर का प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन त्रिपुरा में डेमोग्राफी चेंज हो रहा है। तो इसीलिए यहाँ का जो लोकल पीपल्स है, वहाँ का बहुत दिक्कत हो रहा है, politically, socially, economically. तो इसीलिए हम लोग भारत सरकार से मांग कर रहे हैं कि इलीगल माइग्रेशन का समस्या का समाधान जल्द से जल्द करे। और इसीलिए state government, central government और हम लोगों का साथ एक ट्रिपार्टाइट अकॉर्ड भी हुआ था। वो 6 महीने के अंदर में तिपरासा अकॉर्ड इम्प्लीमेंट करने वाला था, लेकिन 18 महीने हो गया, सरकार शायद भूल गया। तो इसीलिए उनको याद दिलाने के लिए, आप जो अकॉर्ड किया था उसको इम्प्लीमेंट कीजिए, उसको याद दिलाने के लिए एक तिपरासा होने के नाते, एक हिंदुस्तानी होने के नाते हम लोग इंडिया का लास्ट छोर पे है, लेकिन हिंदुस्तान का फ्लैग लेके, हिंदुस्तान का संविधान को लेके ही ये जो आपने जो वादा करके भूल गए, उसको याद दिलाने के लिए ही हम लोग ये पैदल मार्च कर रहे हैं। और ये one of the longest पैदल rally of India. Hindustan में चार पांच पैदल रैली हुआ, ये भी एक लॉन्गेस्ट है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट से सबसे ये पहला, ये बड़ा पैदल रैली है। और हम लोग त्रिपुरा से बहुत लोग जुड़े, तो वहाँ पे, यहाँ पे हम लोग पूरा काम जो भी लोग आएंगे, जुड़ते जाएंगे, ऐसा करके हम लोग बहुत बढ़िया काम में जा रहे हो आप। अच्छा लगा। बहुत ही अच्छा काम है। हाँ? नहीं, हम लोग चाय पी लिए, धन्यवाद। वहाँ पे हमारा एक भाई जी है, हमने चाय पिलाई, यहाँ का लोकल लोग भी हेल्प किया और पुलिस भी हम लोग को एस्कॉर्टिंग करके हेल्प कर रहे हैं। बहुत अच्छे काम पे जा रहे हो आप। Thank you, thank you. आपका शुभ नाम? मेरा जुगल किशोर बागड़ा। आप वैसे बेसिकली आप लोगों का कौन से स्टेट का? झारखंड का, राजस्थान। राजस्थान, ओके, ओके। ओ, हम तो बिहार होके ही जाएंगे। बिहार, UP. Thank you, thank you very much. Belai belai hambai, सभी को धन्यवाद। तो हम जब इंज्योर्ड हुआ, हमको जब थोड़ा सा पैरों में तकलीफ और थकान की वजह से जब मुझे थोड़ा बेहोशी हुआ, तब सभी लोगों ने हेल्प किया। So I thanks to Meghalaya Police and I thanks to the जो लोग हमें वहाँ से उठाकर मदद किए, बहुत सारे लोग आए। और सबसे ज़्यादा मैं thanks कहूँगा, जब मैं डॉक्टर ने 3 डेज, 5 डेज रेस्ट लेने के लिए बोला। तब हमने ऑलमोस्ट 3 डेज हम लोग रेस्ट लिए और हमारे यहाँ का भाई, कास्टर ग्रुप का ओनर और उनका पार्टनर ओनर, नाम कॉलिनोस तिरियांग, यहाँ का लोकल है। उन्होंने हम लोग को हमारा रहने के लिए यहाँ पे जगह दिया, हमको हेल्प किया, तो उन लोग को भी थैंक्स। और बिल 2500 से ऊपर आ गया, लेकिन शायद ये सिर्फ 1500 ही रखा हम लोग को। और ये बिल इतना बड़ा बात नहीं है, लेकिन दिल खोल के, और सिर्फ बिल का बात नहीं, अपना घर में खाना बना के हमको खिलाया। हम तो मसालेदार खाना नहीं खा सकता, तो बॉयल करके हमारे लिए खाना लाया। तो ये हम वो बिल से तो नहीं चुका पाएंगे, दिल से चुका पाएंगे उसको। तो मेरा जो मुहिम है तिपरासा के लिए और नॉर्थ ईस्ट के लिए, ये इलीगल माइग्रेशन का प्रॉब्लम को, इसका सॉल्यूशन का जो आवाज़ दिल्ली तक पहुंचाना है, 2500 किलोमीटर का पैदल यात्रा और तिपरासा अकॉर्ड का इम्प्लीमेंटेशन का जो वायदा, उसको सरकार तक याद दिलाने के लिए, उनके कानों और दिमाग और दिल और आँख तक जो पहुंचाने के लिए, जो रास्ते में हर एक जो मुश्किलें हैं, वो सब मुश्किलें आसान हो जाता है जब हमारा भाई, ये भाई त्रिपुरा का ही है, तेलियामुरा का है, नाम आपका हिरन देवबर्मा। हिरन देवबर्मा है, और उनके साथ यहाँ का लोकल कोलिनस तारियान जी, ये लोग, ऐसा जैसा लोग जब हेल्प करेगा, तब हम जरूर पहुंच पाएंगे। और उन लोग का भी धन्यवाद जो ट्रक ड्राइवर्स है, जो रोजी रोटी के लिए यहाँ पे काम करते हैं, लेकिन दिल हिंदुस्तानी और दिल तिपरासा है। और हमें हर एक जगह पे, रास्ते पे हमको हेल्प किए। और ये भाई बहुत दिनों से त्रिपुरा से है, लेकिन बड़ा भाई, लेकिन यहाँ पे ही बस गए हैं। लेकिन दिल और दिमाग में अभी तिपरासा का लिए धड़कन, उनका दिल धड़कन धड़कता है। तो इसीलिए उन्होंने भी हेल्प किया और पैसा भी दिए, हम लोग का खाना का इंतजाम भी किए। और सिर्फ वो नहीं, हम बता नहीं सकता, और भी बहुत लोग आए, लेकिन अभी यहाँ पर नहीं है। तो हम सुबह हो गए, हमारा पैर का दर्द तो पूरा गया नहीं, और पैर में जो हीलिंग जितना होना था, तो इतना हीलिंग तो हुआ नहीं, लेकिन फिर भी ताकत मिल जाता है जब ऐसा भाई लोग साथ में हो। तो थैंक यू, धन्यवाद। हम बस चलते हैं और फिर मिलेंगे। Tiprasa zindabad. Chini tei kaisa kok, chini takhuk chakra tei Tripura ni thwngkwrwng politician, ex CM Sir Radhacharan Debbarma, ang Delhi o himwi thangmani tini boni political reaction rwkha. Ang bagwi hambai. Phiyaba kaisa kok clear khaina muchungo. Mo movement politically reaction rwjaknai movement ya. Mo movement wngkha Tiprasani je manthai sokthai, Tiprasano je central government gosimani, abono borokno muitok khairi rwna bagwi Mahatma Gandhi Dandi March khainai government no khunju khwna rwma hai, Mao Zedong long march khaima hai, communist jodi norok khai hwnkha khe Mao Zedong to obosi sinai. Mao Zedong no, Mao Zedong no communist rok, hambai, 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 hingke tei takhuk ani kwtham samung khaikha chwngbai. Hingke Mao Zedong no, Mao Zedong no, Mao Zedong je communist ni movement khaima hai, amo norok saimano to. Amo hai movement somo. Hingke amo hai movement se. Hingke yang bwskang ya do. Oi, kisa ukulok phele di. Hingke abo hai se, hingke nwng je obono lightly nakha, lightly khe sakha, hingke borom gwnang, nwng to politics khainai ba, politics ni kok ma sajao, phiya ba uansugwi nai di, norok communist khaibo, nijini bwkhani kok norok sai de man, norok nijini Tiprasa ni bagwi choba khai de man, hingke norok tini nai di Tiprasa ni bagwi chwng choba khaima jaga bo norok political kok ma sao. Karon obo norokni bomtong bai norok saya, buini dagimung bai norokni achuk thai narwkna bagwi se norok ma sajao. Hingke oboni bagwi no norok no tang nakaro, karon norok bohokni bagwi se ma khaima bagwi, kwrwini bagwi se norok bo ma khaio, achuk thaimana bagwi. Norokno to norokni abono ang nakaro, karon pura Tiprasa ni bagwi se khaio, hingke abo nini bagwi bo khai tongma kwlaio. Hingke o jaga haiphano norokni je confusion no dur khaina bagwi ang ma sama se. Norok sao je omo normal hinwi nai, normal ya. Tripura ni Delhi jora himwi thangwi movement khainai, tei all India o sara world o bai khe himwi thangnai. Bai kha movement se tongo, laibuma o. Hingke nwng Mahatma Gandhi Dandi March khaimani, Chandrasekhar Azad je movement khaimani, Mao Zedong je khaimani, abono bo nwng halka khe sama khlai khe se. Omono je halka khe sao. Okay. So, omo history laibuma rok norok hoito sai de man maya sai miya. Norok sinani nango. Hingke aboni bagwi no omono kaisa norokno saka. Hingke tei kaisa kok hingke norokno sao, tangwi movement khailiya, tangwi movement khailiya hinwi nai. Movement khailiya, nasingwi tongkha jorano, hingke bo norok chajakya. Movement khaiphuru hingke bo norok movement obo khaima bai wngya hinwi norok chajakya. Tamo khlainai ba? Norok loge bo riya, khabo khaiya nije bo. Hingke bui khaikhe bo kebengo. Hamya sao hingke bai khe chwng dopha phiyok lainai. O kok sadi, tabuk movement khona khaikhe chwng bo loge rwnai. Chwng bo movement o tongo, chwng kuno party politics naisikya. O kok sadi. No jaga o norok mohai khe nijini dophani je chobano no weak khaimani. Omo wngkha Bangladesh o Bangladesh sadhinotani songram khaiphuru Razakar rok ni kokthai, Razakar ni tongmung chamung hai. Omo wngkha Bharat sadhinotani songram khaiphuru, India independence ni bagwi choba khaiphuru, abono British rok bai kebengma hai. Omo wngkha Nawab Sirajuddaulah, Plassey ni Battle of Plassey, Plassey ni juddo o India hano bachokna bagwi choba khaiphuru Mir Jafar ni activities hai. Obo wngkha nini Bible o nini kubui ni choba khai tongphuru Lucifer hai. Obo wngkha Jisuno, Jisuni sagringino romri chobrwnai hai. Obo wngkha Mahabharato nini Pandab rok suti kongsa kainani bagwi sanphuru Kaurav rok bina juddhe nahi devo suchagra somi hin sama hai. Jak borok to tobo dhormoni juddo khaio, kintu omo khe dhormoni juddo se khaio borok, kintu oro dhormoni lorai phano khlaiya, odhormik kok se hengwi tong. Am bagwino takhuk chakrokno ang omo kobongno muchungo. Norokni politics ni bisingtwino 35 years chini hao chwng minorities wngkha. Chini hao chwng satokjakha, thwngjakha. Chini siklarok tabuk sakni haono selengwi ma tongo. Norokbo political khainai, buini tola tongwi nai, nijeni Tiprasano tabuk hamya sawi ma tongo. Norok yokya wngwi nai, rajniti kisisani bagwi, kisisa achukthaini bagwi nini kubuni dopha Bangladesh ni phainai, phatar hani phainai borokni kok nawi nai, Tiprasani against o, Tiprasani bwsa bwtwini bobiswtni against o, nini bwsani bobiswtni against o nwng kok sai ma tongo. Nwng je tabuk o kok sai tongo, naidi, Dasarath Debbarma, bo ayang narni brung brung tubuwi nai, vote bank swnamwi nai, rajnitik ni uansugwi nai. damani. Last o bono kebengjakha Nipen Chakraborty bai. Borok communist ni ideology o tongliya. Borok communist ni ideology no yakarwi nai nijini dophani majority ni kokno sakha phuru hwnkhe. Norok tini bo buini tola tongwi ma tongo aboni karone. Udaipur, Agartala, Amarpur, Bilonia, Sabrum yakarwi ma rwkha chini purbo purush rokni mokhonjak hano. Tabuk norok omo hai kheno bohok thaisani bagwi kok sai tongkha khe buini kok bai. Tabuk norokni bwsani bagwi norok o Tiprasano hamya sawi khok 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 ni ajemani, Tiprasano kebengwi je kisa misa ajemani, nini bwsani bagwi je kwlangmani ajewi a nokthai, a nokkhung bebakno salsa bui se segwi nanai, bui se tongnai. Mono norok bo nono bwkha uansukna nango. Nono bwkhano holong ta khaidi. Chwng prithibi sakao Israel dophano naidi, joto dophano naidi, Mizoramno phano naidi, joto dophano naidi, sakni dophani bagwino boroni khaklap, boroni uansukmung, boroni bwkha. Phiyaba norok jodi omo hai khe uansuk tongkha khe, omo hai khe jodi khai tongkha khe, salsa jotono ha to yakarwi ma thangnai, nwngbo ha yakarwi ma thangnai. Phiyaba nwng je hano yakarwi kwlangkha, a jagao nwng ang khwktwi musujaknai salsa chini bwsa bwtwi bongsorok bai. Aboni bagwino hambai takhuk okra chakrano, nono tei masa yathek, tei waisa yathek romwi mano khulumjao. Please, norok bujidi, kha kiphildi, dophani bagwi norokni je holong hai bwkha, pathor hai bwkha, sakni dophano kasrebwi nai rajniti khaimanani joto kwrak bwkha, abono goli rinai Tiprasa tei kaisa yoksajak wngnani muchuknai a bwkha norokno bwkha swnamdi. O je huk samung tang chanai, o je truck driver khai chanai, o je bekar berojgar sikla, borok je mokol muktwi khiklaimani hai, norokni bo bwkha mombati hai norokni bo golinai jak. Amo hai bwkha norok bo swnam sidi dophani bagwi. Norokni bwkha holongno swbai sukrubwi rwsidi. Norok dophani bagwi choba khaina nangya. Norok dophani bagwi choba khainai rokni bagwi norokni bwkha gerenai jak. Amo hai bwkha se norok puila swnam gradi. Karon hamjakma kwrwi hwnkhe dopha yoksama maya. Yoknani muchungma kwrwi hwnkhe dopha yoksaya se. Ang saichung koyek jona chwng dopha yokna muchungma bai dopha yokya. Nwng borom gwnang Radhacharan Debbarma, borom gwnang Jiten Chaudhary, norok bo yokna muchungna nangnai. Norok agi o Kokborok se saliya, kok wanjwi se sasio rajnitik ni bagwi. Tabuk Kokborok sana chengkha chini borom gwnang Jiten sir. Omo hai khainai norok sakni no rwkthana se, sakni no hamjakna se. Omo no non thani kobongmung hambai. Chobani chibai chwng himwi tongo. Hinkhe omo ang je kok samani omo kuno reply ya. Omo wngkha just norok confusion wngmano muito khairwi rwma se. Hambai. Phaidi hinkhe chini chakra bo dophani bai kwbangma choba khaijak, choba khaite khaite no ha yakarwi ma phaikha. Orni o Meghalaya o tei laimo koila khoni kurmang kurmang bini mokol baithang kwbangma Tiprasarokno thwima bo nukha, 30 jona hai thwi thangkha. Mani mokol bwskango Tiprasarok koila khoni o samung tangwi dophani bagwi choba khainai rok. Bini khugo bini kothoma kisa khna laiano. Sadi, sadi kaka. Meghalaya phaima kha abo hai ta. O photo song bai thang lai ta. O khawi phai pai do. Ka abrok bo sok pai ka mayung song ka ba himgra de kisa. Noi. Tonwi ri phai de Riyang para jora. Nwng toka Riyang para jora thanglai kha hwnkha ba. Tabo ayang bo a pet pon pet rok tongo. Aborok phungsa khal kha na kok. Nono kok kha? Nanglaiya. Redo reda jak khe plepai thang kan bo. O sabo kok kho ni yo putul de ma. Takhor di, takhor di, hinwi tongo. Hwnkhe takhor di, hwnkhe kok lai liya takhor. Kaka nini TNV card phunuk la, card de tongkho. Logo twi jai phunukmani. Obo haino ongkho kha tubui phai kha ta jeres kha. Aw, general no chini areng buphayung abo. Iko bini TNV ni card. Chwla bo naithok sai khe, deni no solo no. Iko. Iko. Hingke omo simi ni nini sompoti tongsu? Oh, omo simi ni tongsu. Tei kunu kwrwi khana 30-40 bosoro. Abo age Bijoy Rangkhol srok bai dol khai phaijak da? Oh. Sir, sir, tobari, bono kok sai. Ni sadi. Bangla phai surrender khlai. Hingke nini bihik bwsarok khe kaka ni? Tabo thwijak ta uko oro simalwng oro taisa thangkha de nuhurnai. Oro ni simalwng na? Parani no, parani to. Oh. Ang khe oro ni de kaijak hinsi. Oh, tabo masa uro tongo. Salary o. Oh, oh. O nao tongmani, ta bathak bumani, ta tola drobo. Bokha o Nepali bai kaijak kha ta. Hwnkhe musuro lirwi yakui haino o dud rok phalnai tongkha ta kho. Oh. Hingke bwsarokno bo school o. Tiprasa ni bagwi agini simi samung tang phaimani dophani bagwi tak bo thaklabo mane kok sao no bwkha o. Dophani bagwi hingke mane bwkha ui ui wng kha. Khlai bo si isong lai ya chini borok. Ulta sei. Niya to ba, o agini simi si cheng samani abo TMB. Tak to public rok to busikha, neta rok si baksa busiya. Abo a somoi ni simi si taisa bumarang kha. Tamo khe wngkha nini nani wngkha neta rok. Acha, ai kaisa kok tako. Oro koloi tongo. Chwng joto tong chini borok. Hingke neta rok, tak norok je phatar tongo, neta rok to sao, baksa baksa. Chwng Reang si, chwng Jamatia si, chwng Debbarma si, ang khe Debbarma ni, ang khe Koloi ni, ang khe Murasing Noatia, ang Reang ni, ang Tripura ni, hima khe khagwi rajniti thwngna nainai neta rok, borok no norok tamo hi, chale chajak omo hi. Ang rok ang chajak ya, chwng. O jaga amtwi hinsa bo kwrwi. Oro tei jat bango, chini par tang jat bang. Oro tei bosodi upojat bang ano. To kono nini ani hinwi jiyo no. Abo lak kwrwi. Oro ha mane ha dopha mane dopha. Dopha ni dopha oro. Abo hai no. Oro nini kagoj poto samnai bo nwng last nangya borok sa oro bini jat borok nai. Chini para se tam tam nango. Patri patri. Oro chwng ration card se swnam nai, hani bo soi card mai mano. Oro chini ration card swnam nai, bwswk swnam nai. Oro Nepali rok swnam pai ma ba. Boroni mano oro Khasia Jaintia Garo ni phiyokjak kha. Bwswk khe boroni bagwi tongthok kha ya da ba. O ma, bhai rok nai ya. 10 taka la nangnai phiya. 10 taka tam. Abo je official je nangmani. 10 taka la nangnai nang. Ani wasar kiro. Borok se baksa kisa wansar ongkha. Hingke kiriya, chwng kiriya oi se bwskang ma bwng. Hai tong rok ta, borok kiri tong na hai no ba. Borok to kiri no nangya ko ni ko police bai escort khai tong logo, iko. Prak tong rok ta. Oro mui si. Acha, kaka. Hingke norok, mane omo je khagwi somaj, khagwi kok sanai chini Tiprasa bisingo. Reang Jamatia Debbarma Koloi Rupini hinwi je khagwi kok sanai. Khagwi khagwi mo chini si, mo ani si, nini si, ani si, ni khagwi mono norok chajak ya ta na. Abo chajak ya. Bepak thik thansa wngna nango. Public amo chajak ya. Hingke norok wansuk di public rok amo hai kunu wansuk ya, dophani bagwi, dophani bagwi. Kebo chwng jara neta rok chwng. Thansa se wngna nango. Chwng neta rok se. Chwng neta rok se rajnitik ni sartho no naisigwi nai. Hai era hinwi khagwi nije dophani bagwi, jatini bagwi, amchaini bagwi tamo khai abono bo saliya. Khagwi nai kok sawi nai rajniti thwngna naio. Abono public rok chajak ya ta, aboni bagwi neta rokno mung ma kok rok amo hai rok tamo jadi. Neta khainai rokni se public se kisa rajniti bo oro bo khainai bango, ta khainai ni. Haiphano jotono dophani bagwi kok sao. Chini Tripura khe bisi ni nani bangsa. Acha, oro rajniti kwbangma khainai tongo. Tongo. Kintu rajniti khainai tongphano, tongmari, Khasia, tongmari. Rajniti to common tongo, kintu Khasia, Jaintia, Garo ni hano buino ma rwsinai himborok a rajnitik dol ni neta rok, poder por rajniti khainai rok, borok aphuru no support khai khai oroni rajniti khainai rok. Jotono ek nang. Aphuru khe tei kebo kok nai yang thang na. Ei. Nini Congress lab tei kwrwi. O jaga rajnitik bodol le poder por no khailai hoise. Teibo bango Tripura ni se. Kintu hani bepar phai phuru khe, jatini bepar phai phuru khe joto thupsang thang hai se. Chini oro hwnkha khe hani bepar, dophani bepar phai phano borok o rajnitik no se torjak thango hai se. Hwnkhe buchi ma khna bwle. Khasiya, khasiya no. Aro nini ani hwnwi songwi thangnai. So, buini bwsano. Takhuk chakra song bahai khe oro bugwi tong. Dophani bagwi samung tamung twmang kwbangma borok phatar hao phai samung tangwi nai tei nogo kiphilya khe iko omo hai khe ma tongkha. Omorno nasigwi norokni mokol mwktwi kwlaiya de. Norokni bwkhao kok saya de. Hingkha hingkhe jara naidi borok se bujijak. Hingkhe norok jara rajniti khainai rok norok dophano ta khak sidi. Norok dophano ta thwng sidi. Naidi oroni o Meghalaya bo poder por rajnitik, Tripura ni se tei bango. Kintu jati ha dophani bepar phai borok jotto khorang thansa wngwi thango borok. Kintu chini oro hwnkha khe tak ang himwi tongmano se baksa chakra leader rok titkar ri sai tongra kaisa. Norok buphuru khasi sinai hino, norok buphuru buchi sinai hino. Kok kwrwi takhuk. Norok aswk jora phaikha, aswk jora logi rok phaikha, omo se bahut bariya baat. Bini borok agi tong tak bering tao tao tong mane kona koni hasal phaimani maliya. Tao agi tong bangya. Aw. Ini berarti sama kya? Kalau 30 jona hai thwikha na? Na salai khena abo hingya sokore. Tai chwng nugya rok tong mani. Hambai, hingke mwskango thanglainai. Wansuk di takhukrok, buji di takhukrok, chini birman bwswk jora tei tei bwskango tong saimaya. Phiya ba chini choba, o chakrarok tabuk borok choba khainani no lengjak ya kho, tabuk borok pok ya kho, ha, nok, huk, bihik, bwsa bebak kwma kha. Kintu dophani khorang khna khe kheno dophani bagwi borokni mane bwkhao dophani bagwi je borokni khaklap je, tamsani Hindi bai khe dil ka dhadkana abhi bhi kam nahi hua. Tabo kisa phano borokni kom ya kho, khasiki phai si. Good morning to all. आज हमारा 3 दिन के बाद हमारे पैदल यात्रा फिर से यहाँ पर मेघालय डिस्ट्रिक्ट का खातीयन से शुरू कर दिया। जो भी हमारा तिपरासा लोग, जो भी हमारा दूसरे फ्रेंड लोग देख रहे हैं, आप सभी को गुड मॉर्निंग। ये है हमारा फ्रेंड, ये हमको हेल्प कर रहा है। Borok jotono chwngno hamjagwi nai help khaikha. Joto nokni surimung bai chwng belai belai kaham o tongo. Chini borom gwnang David bo boni yaphek kisa komikha, hwnkhe bono surok kari rwkha, doctor treatment khaimani pore, tini kisa kwsarok hamwini himwi tongo. Hwnkhe phaidi chwng puilano boni khuk bai kok khwnalainai, boni kwsarok hammani tei belai belai khe hambai. Sabo hamsukya kho, haiphano lengmani hamwi thango. Jokhon joto thansa khe loge rwnani bagwi jotono kha thonwi, khaklap thonwi swkango agugwi phaio. Bishes khai chini hasteni simi tabuk jora truck driver, samung tangsanai, huk khainai, je hathaio twi sima nungya, borok porjonto twi sima pai khanikha. O kokrokno pogwi maya. Tei Assam Police bo belai help khaikha, tak Meghalaya habwi Meghalaya Police bo help khai tongo. Hwnkhe taising borokno nugwi mankha na, chini khoroksa takhuk truck driver haini hai bo nugwi nai chubawi kwlangkha. Hwnkhe oro bishes khai bwskango ang sori chayang phuru mo je area ni pore hwnkha khe na tei kuno hotels rokni bebostha kwrwi. Phiyaba bini hotels, Tiprasa hotels tongo. Ei, Dahironni tei khoroksa chini orni Jaintia takhukni boni hotel kwnwini. O hotel nokphang rok borok sana thangkhe saltham tongna hwnkhe oro 30-40 hajar bill kai mano chwng je borok tongkha chakha. Hwnkhe abo ta se ba borok je hamjagwi je chubamani abono to rang bai tabuk muiya rini hai se. Khe ba rang phano se borok narwk liya hai se. Rang phano se narwkliya, hai phano chwng kisa 20-30% hai chwng aswk phano narwk sidi hinwi paid ma khaikha. Hwnkhe Da Hiron Debbarma song tei bini loge tei khoroksa Jaintia takhuk. Karon chini je o movement amno chajagwi borok omo hai khe. Da Hiron, Da Hiron kisa phaikha de. Da Hiron, Da Hiron kisa phaikha de. Sat sono bwskang rohor de. Ang phunukgana, borok o takhuk song borok je chubachu khaimani abono kono motwi kogwi maya. Norok kisa ukulok phaikha khe chanai. Hingkha khe bwskang ano kisa rohordi. Hingkha khe borok tok pengjak rok tubui ser hingkhe se. Hingkha khe borok je chubakha abono bwkha bai prokash khaimaya ta. Phiya ba tak phano baksa thwng kwrwng thwngnai borok hingkha khe saimaya tamo bwkha holong bai de takjak. Phiya ba chini Tiprasa rok kubui kubui ni yokna muchungo, kubui kubui ni jotono dophani bagwi choba khailai sinai hingkha khe jotono nongkharwi kha khulugwi no support khaio. Chini dophani borok simi simi buini dophani borok. Miya phoro truck driver, khoroksa thuruk bosongni borok bo porjonto chubai kwlangkha ang lengna. O miya ya na? Ang to miya hinwi kwchangno. Hingkha omo hai khe jotono bwkha nangjagwi no chubachu khailai tongo. Hingkhe jak kok kwbang sakhe doi himwi miya khanai himlai grana hai se. Hingkhe Meghalaya police bo tak chubai tongo, Meghalaya borokno phunukdi. हाय बोलिए, आप लोग हेल्प कर रहे हैं। ब्रदर, सर, हाय बोलो। थोड़ा हाय बोलिए। ब्रदर, इधर, इधर, इधर। Police sir. Camera में थोड़ा हाय बोलिए। हाँ, आप लोग जो हेल्प कर रहे हैं ना, वो देखा रहे कैमरा में। Bo bujiliya. Yang tongo. Borok help khai tongo. Police. Hingke norok nugui borok buji maliya, ang hai hinwi, ulo hai hinkha, tamo hinkha jak. Hingke borok escorting khai tongo. Hingke omo hai kheno chini bwskangni je o chobano norokni jotoni borokni surima bisingtwi, tei nono hamjakmani bisingtwi chwng kutuk phano laite second chwng par khainai. Tei kaisa haini hai kobok phiro. Jotono norok bwskango ang saichung himma bai wngya. Kami kami o amchai amchai o demonstration, indefinite movements, khorang kotor start ma khailainai. Party photo nasigwi jati hinwi flag twinai. Chwngbo Indians, we are also Indians. Why we are not getting our rights? O khorangno tisawi nai chwng para para o, kami kami o. Joto doro phaimaya, kami kami o tongthokno chwng chini khorangno sara Tripura o uttal khaiwi khorang chirik mokhor khainai chwng. Khorang tisawi omo hai khe jotono pal baksa thansa khainai chini chobano chwng mojbut khainai, kwrak khainai. Automatically no chini je manthaino manya wng tongmani, chini rwthaino riya wng tongmani, borok ma uansuknai. Ar borok jodi uansukya hwnkha khe, thwiya tongsak, choba khai ma thanai chini future generation no mwthangna bagwi. Ar mannani thangkha hwnkhe rwnani bagwi bo tiyar ma tongnai. Duniya o kuno kisu mangna maya. Aboni bagwi chwng chini odhikar no chwng salsa mangna buino rwmani odhikar no jodi chwng kiphilwi nana khe, chini manthai no jodi kiphilwi nana khe, aboni price rwna bagwi bo, aboni price rwna bagwi bo chwng tiyar ma tongnai se. Aboni mullo rwna bagwi tiyar ma tongnai. Oi thwi bai, oi kolomtwi bai, oi langma bai. Chwng aboni, we have to pay the price to get the achievement, to get the rights of Tiprasa, to get the rights of Northeast. Thank you. Hingke norok khwnai tongkhana, chwng bai je live o kwrwngwi tongnai rok, saltamni pore, rest namani pore, chini borom gwnang David, o chobano je tini haini hai chengwi rwkha, chini Tiprasa lukurokno, thansa tongdi hinwi nai sawi rwkha o message ni bisingtwi. Bo teibo o message ni bisingtwi saklai rwkha. Te tini bo kisa susto wngkha, eke nok borok jotoni ashirbad baino, chwng tabuk khe himwi tonglaio. Tamoni hwnle chwng chini Tiprasa lukurok kwbangma chwngno je live o nai tongnai rok chini bagwi naisinglaijak. Chwng buphuru chengnai, buphuru chengnai hinkhe chwng tini je lama himungno chwng tini chengwi rwkha. Hinkhe phaidi hinkhe chwng tabuk kisisa obo khainai. Chwng haino hai offline o thangsinai, tamoni hwnle chwng live o mang khlai tong hinkhe chwng himnani rok kisa tubui thango, tamoni hwnle leng twtwi to kok rok aswk sai maya. Naidi, chini je choba o kwrwngjak chwng bai baksa taksuk jora first to last, borok joto chwng bai baksa yang tongo, chini Prasant yang takhuk bobo tongo, oro dada borok oroni local, borok chwngno loge rwkha. Omo hai kheno chwng joto chini Tiprasa lukurokno je loge rwnani muchuk, jotono phai loge rwphai mano. Thank you. ये जो बांग्लादेश में अगर ज़्यादा घुस जाएगा, मेघालय, असम में जो घुसेगा, सब जगह में घुसेगा तो लोकल लोग, यहाँ का जो त्रिपुरा का लोकल लोग माइनॉरिटी हो गया, कम हो गया, तो लोग ज़्यादा हो गया, तो सरकार हो या बिजनेस हो, सब लोग वो कैप्चर कर लिया। तो सब जगह में ऐसा होने से जमीन भी वो लोग ले लेगा। ऐसा करके जो लोकल लोग हैं, खुद का जमीन पे खुद लेबर बन जाएगा, खुद का जमीन में खुद का हक नहीं होगा। तो इसलिए हम लोग ये गवर्नमेंट को बोला, गवर्नमेंट एकॉर्ड किया, साइन किया, देगा बोला, समस्या समाधान करेगा बोला, लेकिन नहीं किया, 18 महीने हो गए इसको। इसलिए गवर्नमेंट को बात सुनाने के लिए त्रिपुरा से, अगरतला से दिल्ली तक पैदल जाएगा। सरकार हमारा बात सुनेगा। जब सरकार बात सुनेगा, तब हम लोग ये पैदल रैली और मूवमेंट बंद होगा। जब तक सरकार नहीं बात सुनेगा, हम पैदल चलते रहेंगे। तो पुलिस भी हम लोग के साथ है। हम लोग का, आपका मोबाइल है, फेसबुक है? Bwkha siri ok sigani. Ta ta hai ang sai tong nanai kai ma tong sidi. Ang mo bwkha kangsa si mokol muktwi phai tongo. Bwkha ri ok mani ang. Ang chini bangwi khe khani kwrwi. Chwng usoro kwrwi ma tongo. Buini deso se chwng khatorwi tongo, saini deso se hai khe tongo, buini bang kwrwi. Tabuk chwng chini bangwi kebo khaini kwrwi tabuk ni khoroksa bo hai. Ang ani bwkha yok mani. Baka di do. Malai kine, malai kine. The woods are lovely, dark and deep. The woods are lovely, dark and deep. But I have promise to keep. But I have promise to keep. And miles to go. And miles to go before I sleep. Jai Bharat, Jai Tiprasa. One day we'll win, one day we'll get our rights, one day we will